Hello guys, good morning wherever you are. Today I bring for you Bon Karindo the DC. Please subscribe and listen very carefully. Chinthu chimanyasa ukakhala nacho, koma chikakuchokera ndi pamene umazazindikira kuti kodi ine ndiye kuti ndinaluza eti, ndinataya pabwino eti. Pali mkulu wina wakukasiya amene anakwatira mkazi wake kwa zaka 4, koma chikhalireni chotu ndiye kumangomumenya. Analibenso zokuti ati apapa ndi pagulu kapena ndili mtawuni, akangopita olo kunzuzu mutukwaneni mmenyeni pagulu. Akapita ku Blantyre chimozimozi mkazi wapirira kwa zaka kulilongwe ndiye nyanyi kose kumangomumenya pa gemu, akapita naye pakaya pati kumangomumenya kumangomutukwana, kupita naye kuzomba kumangomumenya. Mkazi uyo anapirira, inafikapo siku lina pakana mkazi uja anadulidwa mwendo. Mujuni yemweyi wapitayi mkazi anadulidwa tu mwendo. Ndi pamene amanena kuti komatu ine ndisafere banja, ndingochoka ndizibwerera kwathu. Mwamwayi mkazi yo anali ndi chibwenzi cheche mamuna che wakale. Mamuna yonayonso banja lake litatha nthawi imeneyoyo anasamuka ndikukayamba mabizinesi yache ku Mangochi. Ndipo tikunena pano banjalo labwererana, abwererana anthu atachokako mkaziyo kukasiyako, anabwerera mkaziyo ali ku Mangochi, ndipo akukhala banja labwino kwambiri, akusangalala bwino. Tikunena pano mkaziyonso ankhoso yanakakumana, zonse zayenda za ukwati, kulinso mimba kumeneko. Ngakhale uyu wakukasiyayi zimamuvuta kubereka, koma uku pakali pano pakuli mimba. Tingonena kuti mwachidule amayiwo abwererana ndi mamunawo wakale, ndipo banja lawo likuyenda bwino. Ndiye chodabwitsa nchonena kuti mkulu wakukasiyayi sopano mmene mkazi wachoka atampanga nkhanza mu Juni muja, lero litu akuti paliponse pamene akuyenda ndi anyamata atanyamula mafoto a mkazi uja ndikumayimba nyimbo ipase moto. Paliponse pamene angayende magalimoto awo akumachita kumamata nkhope ya mkaziyo ati abwererane naye. Osamanyoza chimene chakusuka, osamanyoza munthu amene wakhala naye, sumaziwa zamawa. Ndi zinthu zikuwachitikira anzanu a MCP. A MCP mwakhala mukunyoza UTM kwa nthawi yayitali, kumaona ngati a UTM ndi osafunikira. Lero ndi apa mwasavuka inu, mukumangoyenda paliponse ndi anthu aganyo, ndikumavazika nsalu za UTM, kumavazika matisheti, ndikumaona ngati zonse zili bwino, koma ndiye mukuzinyenga ndi chalatu. Chifukwa tu wina aliyense kwawo kumene amavinira kwawo, kaya chikhalidwe cha kwawo chimaziwika. Simungatenge munthu wakunkhatabe ndikumakavina chopa, simungatenge munthu wachopa ndikumakavina ingoma. Amaziwika kuti komatu uyu uyutu ndinyenga, uyu ndinyenga aphunzitsi uyutu ndinyenga iyeyo, amene isi iyeyo. Choncho inu a MCP mukuzinamiza ndikumachita haya anthu, ndikumavala mauniform a UTM, ndiye nkumafunsa kuti inu mmene awa akamutukwanira Chilima uja, mmene amamuzunzira Chilima uja, ana ang'ono ndikumalankhula pa nsonkhano Chilimayo alipopo, ndikumamuchalenja kunena kuti ife 20 paka 2030 tili pano, palibepo ndipo ife zangwirizano sitikuziziwa. Uja wamkulu maso ujayo kumapita pa interview pa MBC pa Times ndikumakanena kuti tikuyezeka kaye strategist. Strategist Nujana kapasa muka ku convention
chiseko chakupananitu. Ndipo MCP mwapanika, miti yanu siyenda bwino, mwazunguzika, china chilichonse chimene mukupanga inu palibe chimene chikuyenda. Mizimu yakufulatirani tsopano. Wina akanena izi, wina anena izi. Wina akupanga uje ni interview kunena kuti ripoti ya ngozi yatuluka koma titulusabe, ena akupita kukanena kuti zimenezo ndizonama. Amaire kasiya. Koma guys, mizimu yakwiya ndipo palibe chimene chikuyenda. Mwazunguzikatu kufuna kuti a UTM abwerere, ndiye panotu a UTM walengeza kunena kuti akupita ku convention yawo, ndipo ngakhale mutapanga mafilimu motani ziwani kunena kuti zimene mukupangazo sizikuthandizani. Ziwani achimwene kunena kuti udindo wanu ndi wa masiku ochepa. Anthu akupangani anani kuti ngakhale ku convention ko akakugweseni ngati mungalozedwe kupitako. Koma mmene ndamverera mapulani ali kumene koko, olo mutatumiza afiti olo asataniki kuti akakuvotereni, palibe chimene chili chikayende. Mkazi uja akudya sopano masoseji mbali mwa nyanja, ali mmangochimu, ndipo tikunena panopa ali ndi mimba kuluja wampasa kale. Ndiwoyembekezera pajatu mukanena kuti ankulu ameneyi wakalamba, basi tiye banja lithepo, ndiye banja lija linathapo. Lero tiwokalamba uja wapereka mimba kumangochiku. Chekaziya ati pakali pano ndiye mwakonza ulendo sopano opita ku China. Mmene mwachoka ku Italy, mmene unachoka iwe kuja ni ku Germany, kutero kwa papa ukungodikira mwambo wa ku Mozambique president uthe olandira certificate yake, naye so alandire ka certificate yake pa Chansa College pa. Amalawi ziwa ndikunena kuti kukubwera president wa ku Mozambique, naye so akufuna azalandire ka certificate kaje pa Chansa College, certificate ya ulemu. Ati kaya doctorate degree kaya yokuti ati ya ubale wabwino ni maiko, ndiye akangopereka imene yoyo kanyusiko. Anzathuwo ana maendawo akunyamuka kupita ku China, motere kuti gulu la anthu ambiri amene atenga kuti akanjoye ku China, ndege zikunyamuka lero ulendo kupita ku China. Ziko limene mulibemo china chilichonse, anthu akuvutika. Ndipo chomvetsa chisoni pamene mungaziwe ino Amalawi kuti MCP ndiyoopsa. Paja MCP kupanga mapulani obera zisankho kuzera ku NRB. Inu simungakhulupirire kunena kuti amene akuwalembera anthu awo kuti azabere zisankho ayamba phase 1 pakana phase 9 kupanga monitoring nkati pa supervising nkati kuzafika pakana mopping exercise. Tikunena panopa palibe amene walandira ndalama zache. Ndipo inu MCP sindikuziwa kuti mmakambirana zotani. Anthu akukuberani zisankho kuti muzawine 2025 koma simukuwapa saso ndalama. Ndinu anthu otani? Munabadwa ni mitima yotani? Ana ayinyake mukumasiya kuthengo ndikumapanga akatapira. Kutero kuti panopa NRB ikudalira katapira. Ngati kugwira ntchito ku NRB amene akukupasidwa mwina ka allowance ndiye amene ito akhale kuti ndi mbale yacho wa munthu wa MCP. Kutero kwa ulembedwa anthu ngakhale a standard 8 okuti olo alphabet sakuiziwa, kufuna kuti atazigawa za nzika. Ma ID aja akugawa ndi anthu okuti sanapite ku skulu, bora ukhale wa MCP. Ndiye ku supervisor yo alitu pa chinchito kumuuza kuti uzigawa izi kuzera ku alphabetical order. So akuizi watu akungoigwira tu ID ija kumangoiyang'ana olo kuti awerenge zina
kuti uyu ndi Henry, uyu ndi Elias, uyu ndi Rose. Oyi akulephera MCP imeneyo amene onde amene akulandira ma allowance chifukwa chokuti ndi awo, koma onse amene analembedwa ku NRB kuti akabere zisankho akuzunzika kopsa, akuzunzika. Lero malama kuti atenge ndalama zimene zijazo alipire anthu akunyamuka ulendo wa ku China masiku osiriza afuna ajeretu chifukwa kunena chilungamo chache mmene Amalawi akuzunzikira. Inu MCP tayesesani muchipange chisankho programu yobera ija muisiye apo mungopanga chisankho cha mtendere tizaone ngati muti muzapeze 2. Palibe amene ataza kuvotereni, palibe. Inuyo ngati muti muzawine Amalawi muziwe kuti amene wawa azangowina mobera, ndipo mapulani obera nde ali pa advanced stage itu akufuna ati azabere chifukwa Malawi wanzeru zache amene ndi kumuzi waine songa unonge nthawi yache kukavotera Chakwera sizingatheke. Koma anthu andale amanamizana kopsa kutero ku alipo ena amampitira Chakwera uja olopa foni ndikumuimbira kuti koma bwana inuyo sianapezeke puzo president wina oposa inuyo. Bwana Malawi akukukonda liko. Anthu andale kuti wandale umujere bwino ali kati mulomwe wandale kuti umujere bwino zingomuchemerera kumanena kuti koma bwana anthu pali ponse akungoti Chakwera. Olo MP kuti umujere bwino uzingomuza kuti bwana inuyo chaka chamawa mukuina ndino. Ndi mmene ndo amapangira alomwe sotu alomwe ali ndi chikhalidwe chimene chicha amwandionera pati kuti umujere bwino mulomwe uzingomuchemerera ndipo ulandira ndalama. Alomwe samalani kwambiri pakali pano kuli alomwe ena akumatenga anthu m'mabasi kuchokera ku Phalombe, Chirazulu, Mulanje, Thyolo akumatenga anthu kumapita nawo kumpoto. Imene ndi njira yawo yobera, strategy yawo yobera zisankho. Akumatenga alomwe kuchokera kwa Vumbwe, ku Thyolo, ku Phalombe, ku Zomba ati akufuna achepese population ya anthu ovota agumwera. Ataona kuti ama ID mwina anthu akuatulukira ayambano simano yomatenga alomwe anthu aku Southern Region kumapita nawo kumpoto ndokumakasainiana nawo makontrakt okuti azikalima m'minda. Samalirani inu achipani cha DPP, samalirani a UDF, samalirani programu imene ikukonzedwa panopa. Mabasi akumatengedwa munthu ina wa Chiromwe ndikumanyamula anthu kuchokera ku Phalombe kuanyamula anthu ku Thyolo ndikumapita nawo kumpoto, ndipo zimenezi akupanga ndi mulomwe nzanu amene akufuna kuti aoneke kuti iye ndi dolo ndipo Mutharika sangawine popanda iye. Ndena yenso walowa mkatikatimo ndikumatumiza mabasi aje kumanyamula anthu kumapita nawo kuja kumatchedwa kumpoto ndi cholinga kuti nthawi yovota anthu asazapezeke ambiri. Ndafuna ndikukumbuseni zimene zikunena kuti kubera zisankho it is a process. Muzalira mukapitirira kugona komanso iyesera machini imene yakunena acheya ameki kunena kuti afuna esere machini yawowa mukangoyilola imeneyo mwanyera pompo muzanya muzalira muzatuluka misonzi mamina nkati. Izi ndikukuuzani ndine mwayiona iyi ya mafiga iyi itangoululidwa mwayiona sipaja amafuna kuyamba kulembesa ayimisatu ameki chifukwa agwidwa pakhosi agwidwa na atamba kokuchaicha. Imene iyi muyiunike mofasa bwino iyi ya NRB ya mafiga iyi ndipo mukuyenera kuti inu wa opposition popeza paja simamva mukuyenera kuti mupite ku khoti mukasumire bungwe la Malawi Electoral Commission komanso muayitane mabungwe ena ngati a Malawi Law Society
nzika siyenera kuti ikavotere kuzera kucha nzika chokha. Mukangoitenga njira imeneyi kuti mufuna anthu akavotere kuzera kucha nzika chokha, mwagwera pompo. Akangoyiyesera machiniwo akukalowesa anthu onse amene anavota mwachinyengo, analembesa mwachinyengo, akukalowa mu system. Kusamva kwanu kuzakulirisani. Bon Klindo. Ndili ndi majoka woopsa, ndipo mawa lino ndiulula yoopsa kwambiri. Mawa lino ndikubwera ndi joka wachabe imene ma ministers, president akukumana kuti amenye bomba lawo, koma ine ndalizi wakale mwana wachabe kwambiri. Ati wina ache anakonza mfuti yache waku area sateku kuti ati akandiombere ku mademo aku MRA aja, akandiombere ne kulilongwe. Koma iweyo muwa iweyo uzamuziwa Boni Kalindo siku lina. The DC.